Estoy contento que durante la entrada de nuestro gobierno que nos por restablecer contacto y garantizar continuidad de relación entre el aeropuerto de Aruba y Schiphol. Wanneer we hebben un conflicto y nos prácticamente perde Schiphol ahora con nuestro dirigente gobierno y nos papia conversar, dialogar para nos poder llegar back na Schiphol que da Aruba e para nós é sumamente importante. Nós estamos bezig com a expansão de $400 milhões no aeroporto. Muito importante para ter conhecimento local, mas também internacional, para caso coisa cana bom. Tem todo aspecto e contribuição e conhecimento de Schiphol arriba ao terreno de manejar o aeroporto é sumamente importante e onde é necessário nós quita obstáculos e nos abre caminho para um bom diálogo e aí nós conversar arriba o tema de EU pre-clearance. Schiphol é partner de nós, ajuda, busca a possibilidade, partner importante sobre de hobby porta para baixar na Holanda e na Bruxelas e é bom que tem Schiphol e KLM também como partner dessa aqui. We hebben een hele goede relatie. Hè. Onze huidige relatie is dat we een managementcontract hebben met de luchthaven. We leveren dus de CEO. Wij kijken nu naar verdere samenwerking met Aruba. We hebben net een memorandum of understanding getekend over zogenaamde pre-clearance naar Nederland. En wij hopen dat de Nederlandse overheid daar zich ook positief over uitlaat, zodat we dat verder kunnen onderzoeken. Het is een politiek besluit, hè? Dus het is niet aan ons om daar een beslissing over te nemen. Maar wij steunen het wel. Het zou bij ons op Schiphol ruimte creëren, zodat wij zijn een capacity constrained airport. Het zou ruimte creëren, wel van de clearance zou dus van Schiphol naar Aruba gaan. En dat zou weer in het voordeel van Schiphol zijn. Ik denk dat we meer zouden kunnen doen. Een van de dingen die we zouden kunnen onderzoeken is of Schiphol bijvoorbeeld een minderheidsaandeelhouder zou kunnen worden in de luchthaven. Dat is een van de dingen waar we zeker enthousiast naar zouden willen kijken. Maar dat is een politiek besluit. Por costa dessa conversação com nós com Hiva, pero a maioria conversação nós Hiva acaba. Tema que os que volta três para lá cada vez não tem o mesmo contexto. Na loquieta acionista dia de aeroporto de Aruba e cada vez me dizem que Aruba escolhe para nos queda 100% dono de lo qual nos chama strategic assets, nos aeroporto, nos WAF, nos companhias de utilidade, tá desejo do governo de Aruba, em todo caso de governo de não assinatura, para Aruba queda 100% dono de sei. Pero não te quita que cada vez tem conversação que volta volver para adelante, nada é mesmo contexto, pero pensei não tá visa um sonho de não, não bisa também que tem outra parte do mundo, essa aqui não funciona, já lo queda na outro mandatário no futuro, que porta outro pensamento de pensar aqui, em todo caso, o mandatário aqui pensa que nós não se passa ação de nosso aeroporto para nenhuma outra instância que o país Aruba. Ik heb begrepen van prime minister Eemans dat het met de Amerikanen ooit geregeld is in een jaar. Dus dat lijkt me een hele mooie ambitie om, als het eenmaal komt tot een politiek besluit, om dat jaar als een soort target te houden. Daarbij organiseren we ook een MOU. Que nós vamos organizar stuurgroep, em qual Schiphol lo delega uma pessoa, KLM lo delega uma pessoa, aeroporto de Aruba, pero também imigração de Aruba, douana provavelmente, pero Miami tem reunião com o ministro de imigração, que para nós é ministério muito importante, porque for de ministério é Mr. Sali, é vontade real para fazer isso que possível. Que é muito outra coisa, realizar outra coisa, pero nós estamos caminhando e me espera que porta logro importante, mais para o aeroporto de Aruba e para o país Aruba. De relatie tussen Schiphol en Aruba en de luchthaven is uitstekend. Dit is mijn tweede bezoek dat meneer Eemans op bezoek komt bij ons, prime minister. En we hebben echt een uitstekende relatie. En wij zouden willen dat de relatie zelfs in de toekomst nog hechter wordt. Dus we onderzoeken
samenwerkingsvormen zodat het nog hechter wordt.